Hamphang asong mane klem ta halaso hamphang asong pusi keklem ke pura pusi puthurong. Apotsi ante jongsi lapu pulote ne komatlo keklempo, komatlo karjappo ke ante. Komatlo atumlo kachesong lang, komat atumlo longle kerai lang ke. Inut le klem ta halasi keklem ke pukok, isi asong le klem ta halaso asong si keklem pukok, isi a party le klem ta halaso party si keklem pukok, inut abangphu le klem ta halaso abangphu si keklem pukok. Lasi non ilitum ladak abang ke badule abang oi. Karbi Anglong atok ano kedo-an Karbi arat ta ladak vang-iknoi. Nanglitum ladak abang ke nangli rong Karbi arat ahin pen le ladak vang-iknoi. Havar 26, havar asongja, havar arat pensi itum lamthe abang chepaklang nangpo. Pini lang-ik sinang. Karbi Anglong along kesung avedet ateng. Karbi Anglong la kamatha nangji ason avedet ateng. Jokvan lo ateng, kamatha nangji ason avedetlo ateng. Ingsamri ingsamdem, ihur isi teke ason ingnar ason pini kangrong a-leader atum. Ihur isi teke ason ingnar ason kangrong a-leader atum. Karjap kapatirpi Karbi akhei amor arbung pu kachekrong a-leader kethek kere atum pini konatlo kedo-et ke ingsamkli ke. Pini Karbi Anglong an intellectual section atum pini kengsamri konatlo kedam-et ke. Pini Karbi Anglong arat rong rup kedo a-leader atum, rong rup arat atum ta pini elongle non an jokjelang. Elongle patta pi-un-e adim si pini kelongle patta kepi. Vote nangjok longle adim si pini hadak ke pini representative council along representative pini MAC, EM si pini nangkeman. Tame pini Karbi arat atum ke pini lahai ke itum matha apor ave. Komane aparok pen chibi adet. Kangchington, kachington, kachingthi. Komane mek langno, no langno dokok, haladak si kachington, kachingthi. Apot abang si, amutpi abang ke, ilitum karju nangji atum ta itum arjuje. Kachini nangji alam ta itum chini ingtungte. Apotsi pini ladak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen aphan kachiningri lo kipi ta aphong aphong lo, aphong aphong si itum abang memorandum ta pilo, kachesong nangji asuri asuri armung, hele pen, ereng chepaso pen, hele amu pen, pirthe klem nangji an klem-etlo. Apotsi kapadusi lapen anpar ke chesong ta thekthelo. Epran chipidetlo, pini pen ke ep chethe dotik, rengtik abang ke chethe dotik abang ke, an abang ke chochelo. An abang chochelo, pini ladak, komane atum ke arnisi aphan fasting nangkedo aphan arnisi aphan dak komane vang atum dopo. Mane ke lamthe nangchepaklang aphan ladak vangpo. Komane ke arnisi aphan dak nang apor nangchipi aphan vangpo. Komane ke ining nangpathe aphan vangpo. Komane ke ladak apor nangchipi aphan vangpo. Mane ke nini nithom nangkedodun aphan vangpo. Lasi halaso along abang ke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat atum ta nanglitum ladak poho nangkarvak nangkarcho aphan vangri. Nangkero aphan vangri. Kachesong mesenlo pu nangkepu aphan vangri. Kachesong choklo pu nangkepu aphan vangri. Poho karvak pen pini dak kachesong, o nanglitum hunger strike si kedo pu poho nangkarvak aphurun aphurun aphan vangri. Poho nangkarvakri nelitum aphan. Nangro ta nangrori. Jindabad pu nangpuri, long live pu nanglitum aphan nangpuri. Nanglitum ladak jongsi vangji pulotangte la kangchir kachechak kopi ajoinelo. La kangchir kachechak kopi athe aphanlo. Halaso kangchir kachechak, halaso epran chethongrut kopima halaso thepi aphan nangpathele ladak kengkam nangchejornoi. Kachesong pangtang nang, kachesong mesenlo, keklem kedam mesenlo, klem me dam me pu nangpuri nelitum aphan. Nelitum det le, nelitum along det le Karbi arpu kedo kali. Nelitum det le longle kerai nangji atum kali. Nelitum det le khei jok nangji pu kamatha atum kali. Nelitum le Karbi akhi kechobom kali, Karbi Anglong along Karbi pu atum an ke Karbi akhi kecho pensi kerengbom atum aselo. Karbi Anglong along Karbi akhi kecho atum ansi pini apiso so pini chepangrengbomlo, pini sakuri ta klembomlo, pini council a CEM kangni ta pini Karbi akhi kecho pensi pini Karbi akhi kecho pensi Karbi pu amen pensi pini Karbi Anglong pini rengdok rengni kedobomlo. Apotsi dak nangkero aphan vangri nelitum aphan. Ladak jongsi vangji pulotangte nanglitum halaso akesung aphan kapathe pen ladak vangoi. Jok nangpo. Pi apotlo jokji det ke. Jokji pule mentu pen jokpo ke. 1951 aphi atum aphan longle patta ingthan petji pusi pu. Pini longle patta pibom pi apotlo. Malo lamthe si kaningje abang do ke. Vote jok longle adim si abang ke dak ke election nangkethur thusi abang itum a representative si nangkeman. Komatlo lamthe si kaningje abang ke do ke. Pini Karbi Anglong along ladak ilitum lang nang pulote amutpi angkang pisi abang nangcherai thiplo, abang nangpathir thiplo, abang angkang pisi abang nangber het khangjang si non Karbi atum ke kengkam chejor thai ave atum saiselo. Pini ladak komatlo itum isi chepado abang kedo. Apotsi amutpi abang ke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu atum an ke non abang ke ase kachepado pen, lamthe chepaklang pen, hem pen le donoi, arong tin, ahavar tin, adon tin pen lasi itum pulo ke pini ladak jongsi pini neli ladak kedo. Neli ke pini ke Phelangpi Pator arong amekar. Kopli ahavar pen Phelangpi Pator arong amekar. Komane jongsi dak la vangji pulotangte nanglitum koso party alam amen ma dak nangchethanri. Koso asong amen ma ladak nangchethanri. Koso ahamphang alongsi keklem ma hala ta nangchethanri. Ladak jongsi vangji pulo tangte nangli koso arong pen lo kevang ke. Nangli koso ahavar pen koso constituency pen lo kevang ke. Nangli kur kopilo. Nangli khei kopilo. Halaso nangchethan me ladak vang-oi neli amuka arong. Pini amuka constituency ahavar pen, pini amuka Terang arong, Ronghang arong amekar si pini dak inut Karbi si ladak kevangpo halaso abang le nangchepaklangnon. Pini monit dopik nangji pu ta nelitum pupe. Asuri suri armung do nangji pu ta nelitum pupe. Labang ke Karbi Anglong arat si pu kachesong padulo pulo ke. Lasi mo isi ihut isi apor. Lake kachesong padulo lake Karbi akhei atum aphan ta isi klardak pen. Aphan ta rat aphan ta karjupo chesongji ma chesongse klemji ma klemkle. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council atum pini eviction klempo pu nangchobaidet lamthe si paklang athai ave. 20 February itum aphan nanghanglo. Angkangpi Karbi Anglong atok ano ak nangpangrumpet adon tin pini angkangpi nangpachehok, nangpachiru Karbi hai-etlo pu. Neli methang ma namekri kibu abanglo. Anut anut asong japo atum ta aso namekri bupiklo. Sita pini chiklo jon aphi klempo. Chiklo jonni aphi klempo. Pini angkangpi ingsamri. Fencing kai pu altang alangtum tender ko langlanglo 5 crores 45 lakhs ne kona something alangtum tender kolo labang ke. PGR angkangpi ke biri ingkai pu pu lata pini nangchobaidetlo. Non hejong Bokolia along eviction klempo pu halata nangchobaidetlo. Uttar Borbil VGR along eviction klempo halata nangchobaidetlo. Non pini ST la advance six community atum aphan ST mate Scheduled Tribe labangso status kipiji pu along abang ta pini Karbi Anglong Autonomous Council pen pini lamthe isi chepaklang abang ave. Tangte MAC kedo ponpi aphanlo kedo ke, EM kedopi aphanlo kedo ke, MLA kedopi aphanlo kedo ke pini lamthe si pini chepaklang un-ekthe. Thangbak be rat si pini chonphro chot. Ma aphanlo itum chesong nangpo ke lamthe chepaklang abang ave. Tam pini angkangpi a-Karbi Anglong arat ke pini dojoi. Lasi itum non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, Karbi apharman pu nangkarjapi asongja atum, ilitum a-representative atum kopi lapen koson nangkachari ronglo alanglitum. Kopi lapen koson nangkeja ronglo. Kopi lapen koson anang kerailo ilitum aphan nangpavir rong ke. Kopi koson kerai koson karjapsi pini Karbi Anglong Autonomous Council aphan abang non ke Karbi aphan ama nangpave thupin Karbi ajakong nangpave thudet khangjanglo. Lasi halaso aphan non abang ke Karbi Anglong rat ahin pensi nelitum aphan nangchingkinei pupe. Nelitum aphan nangchingkinei ta kali. Karbi Anglong arat atumsi pini Karbi Anglong Autonomous Council aphansi pini itum laso abang ke klardak pen arju nangpo. Klemji pulote mentu pen nangkeklempo, longle patta ingthanji pu mentu pen nangkangthanpo ke. Karbi Anglong along trading license longji pulote longle patta ave pulote trading license longle pini dak PGR along, Uttar Borbil along, longle patta avepin atum pini kosonsi business la-an kethe kethe kosonsi trading license kedolo latum. Pini pi apotlo cancel ahedet ke ante. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang labangso alam karbang pipe menoi. Emek hini pen non amat nangpatheklongnoi nanglitum. Kopima klemji. Lasi halaso kadokave akesung aphong aphong nangchobai, aphong aphong nangpardeng nangpaluthu ong, nangpaluthu ong. Tame Karbi Anglong arat lamthe isi anta pini karju apor ave tangte kechokche komatlo. Rat nung ta kechokche laso along ave ma. Nangpaluthu ong, nangpaluthu ong ilitum aphan. Apotsi non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum keklemji. Komantusi keklemji. Klem thek ma thekthe. Klem thekthelo pulote klem thekthelo pu nangchethan dagoi. Tame jongsi klem thek klemji pulote non amat nanglitum keklem angthek abang chepaklangnoi. Halabanglo jasemet pet ke. Lasi nelitum non dak abang ke hunger strike along kedove ke abang ke pini officially nelitum laga pherangke achatai pen itum pangdakpo. Ladak bangkep sose nelitum dak mainly itum hunger strike doi bangke bang krepho bang koi bak doji kechoche kejunje vek. Lapen adunthu abang angthun angthun dobom la bang krepho atum jongsi pini keso ke-un-e dam nane apran amui dokok pulo tangte kasiksak dokok pulo tangte komantu ne ako lapusi nangchelar bompo. Lasi halaso abang ke Karbi Anglong arat atum do-an atum tame anuttin ta ethe abang pubom ke ai non ke Karbi ke aphrang ason kalilo. Sokpun ame kecho Karbi kalilo non ke. Non ke kasedeng a-Karbi lo. Non ke aning pung, aning chepapung thek a-Karbi lo pu non nangik senang ihur si me thakthak lang thakthak arong tin ahavar tin ahithi tin thurpak kachesong karjap keklem kedam non ke ingsamkli. Alam ta chethan abang ave, pinpur abang ta ave. Lasi nelitum kangchir kachechak, nelitum keso kangchir pen kachechak pen ilitum kachungkreng pen ilitum kangchir kalang-it kedono halaso mekri meklang pen Karbi akhei ta mek nangprang dunji ma. Lapen council kachari atum anta lamklar abang latum abang chipi thekji ma, halaso pen abangsi itum abangke ahok kapatuji ason ta avelo, lam kapincha pu ason ta avelo, kardaklam lamlo itum ke epran chipidetlo. Epran chipidetlo, ahok lo, ingti tangho kopine ladak la doctor atum ya ambulance doctor atum dopon, ingti pen lang. Ingti abang ladak dak abang nangpiji pusi pu, ingti pen lang abang lahai abang asap lapu mentune chelang ponbom nai kalite, ok apran aphan kasiksak dokok pusi lasi aron pensi klempot, lasi ingti lang kejun lok pen chot pirthe kerengre tema. Apotsi the puta puta ingti lang pen abang nangpu atengsi itum kroidunpo, law and order aron atengsi itum abang follow dunpo, halaso law and order ateng pen itum ni ko-an ma kedo chethe dotik pen chok chunde chunde la chunche pulote labangke Karbi akhei si mo ihut isi abang la phurkimo dopo. Kachesong thekthe a-Karbi, karjap thekthe a-Karbi, lapen kapatir pi thekthe a-Karbi pu halabangke mo aporsi halabangke mo nangthanpo. Apotsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame isi kapachini abangke pini pen kechengponlo, pini pen karjapponlo. Nelitum aphan nangkero aphan vangri, poho nangkarvak aphan vangri, Litsong atum kachesong mesen, Edison atum kachesong mesen, Jonasing atum kachesong mesen, mane Lipson Kro atum kachesong mesen, komane Sarsing Engleng atum kachesong mesen nangpuri. Aphong aphong lo kipu nangrori nelitum aphan. Nangrori. Ahok ahak jongsi kamathaji pule nanglitum along dar pudo pule lak akisung vek kume halaso akisung aphan pathenoi. Hala aphan ningjenoi. Nelitum aphan jongsi nangro tanglo pulote ai amuka Rongphar atum amethang aphan kacheparo aphansi bang ahokpet kachesong le pu bang ta vanglipo. Amuka atum abang poho karvak aphai kapa-ong aphansi bang kachesong le pu pai nangpulipo. Amuka atum jindabad lapen long live pu karju kangtung aphansi bang kachesong le pu pai si pulipo. Apotsi Karbi Anglong arat atum do-an atum ta nangrori. Tame arong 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 tin pen ta tebok terai do-an atum ta ladak nanglitum jongsi nangli arje nangchepaklang pen ghonta isi vet aphan le nangdon tha. Arnisi vet aphan le do ta. Ning nangpathe pan abang ta hala abangke nelitum kangchir le chechak pusitame laso abangke ilitum ansosi ning theponpo Karbi atum amek kepranglo pu abangke. Apotsi Karbi Anglong arong arat do-an aphan tame labangsi pachinilo, akisung ke lalo. Aphong aphong nang la itum kopima Karbi Anglong akisung do-an abang thekphronglo. Laso akisung non amat itum jongsi angthek lapen non amat jongsi nangpaklangkle klardak pen rat athengno nep itum aphan nanghang ma nangchingkiri ako itum nangkehang ma nangchingki abang le nangchingki ke nelitum aphan ke nelitum ke. Hunger strike do amat pini ke mane pen mutual understanding kedo aphan mane kaching nelitum aphan nanghang ding nangchingki ke nelitum ke. La nangmathari nangchingkipo understanding chekak punipo halaso aphan kali. Chingki pulote rat athengno rat pen chingki nang, rat angbong ningjenoi. Chingkiji pulote rat aphan chingki non, rat pen arjap rapet pen chingki nang, halaso kachingki along abangsi pini Karbi atum jongsi pini chesong nang klem nang aning samse pune chesongpo, aning samse pini pen ari kachirunglo, pini pen ke chesongse lo, Karbi akhei kevirlo, chechak iphu chepar pulok nang, viri vira penang, judi jura penang pu hala pen ke sakhi thenglong parke. Athepi alam ke lalo. Apotsi Karbi Anglong arat atum do-an aphan tame ethevetlo, jindabad, long live, poho nangkarvak nangkarcho aphan vang-ikri. Vang-oi dak kali chiru ra penang. Kangchir chechak ra penang. Mekri cheven ra penang. Kopima chechak chechak ra penang. Sitame angkangpi arat do-an tame sitame aphong aphong si lalo, ilitum ke kaita la poho kacharvak ajutang helo Karbi akhei kapan nahok. Poho abang pa ko-anlo ke-ong ke. Komat abangphu alongsi poho ke-onglo, komat abangphu alongsi jindabad pu kehang ke-onglo, komat abangphu alongsi monit aphi ke-onglo, hala abangsi chebai rong. Anke akisung le isivet pusitame monit chekhangpo. Halaso monit dong people kedun ke pu. Akisung ke isivet tahai, akisung ta isivetji, akemang ta isivetji. Hi. Ta hala poho karvak aphai ke-ong ajoine kachelang un-e Karbi atum ke. Vophu kachithi pu ke atomon, atomo si do apor aphrang mata. Lasi huri si Karbi Anglong along komane a-Karbi atum penang sandal lek chi cheveklo. Penang sandal pen chesaplo. Sandal pen kachesap abangke Karbi atum vophu kachithi a-Karbi apu pu apotsi sandal pen kachesap. Karbi atum party kapathe Karbi apotsi sandal pen kachesap. Karbi atum emethang elongle phelang ardi kachipi thekthe, kachingri thekthe Karbi pu apotsi sandal pen kachesap. Karbi atum kithi kejang non anta jun un-e pleng un-e non anta kithi ivi jang dik ana non anta kachingri thekthe, kachesong thekthe pu Karbi pu sandal pen kachesap pu ihut si penang Diphu along chesonglo. Karbi pu ajoine si sandal pen kachesap. Lasi non ala pu thakthak lo kente yo. Non ala pu dang hak solang. Lasi ilitum la kachiro, kachepathe, hala abang kali pen, akisung abang le pathe pon pen nang. Party ta chipu nangnelo, song a chipu nangnelo, badu party ta bang melo. BJP along ta bang mesen atum do, Congress along ta bang mesen atum do, Party along ke komatne atum ke angton ma pini ruling party ma BJP along ma pini BJP along angton heno-et pu ke hadak ta keme atum do. Congress along ta heno angton ma heno-et pu hadak ta akeme atum do, do hala ta nelitum puthai ave. Itum mane party aphan ka-challenge kali ke. Ilitum ke akesung pajok noi. Hala anchonat. Apotsi jasemet pen athepi ke lalo. Lasi halaso pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta ardi pa-en nang. Rat atum ta ardi pa-en nang. Katoi keta ardi en pen non abangke kapadosi khei si kachingki nangpo non. Karbi si kachingki nangpo. Khei chingkipo, la khei kachingki along si kiripo, la halaso khei kachingki along abangsi isi puthot keklem kedam karjap pon-i abang haladak abangsi patheponpo. Halalo thepi alam abangke.